gæst. Svo ég segi það bara eins og hér á þessum uppáðsmínútu Sýráleiks, hér eru þetta dæmt aukaspirna. Dagur rífur sig bara framfyrir þá og keirir að fram á völlin. Dagur Dan að nálga stegin, Dagur Dan og finnur Thomas með frábæra tæklingu þarna og boltinn fór af degi og aftur fyrir. Þá kemur Finnur Thomas og Ægir Jarl langar að skjóta og gerir það svo taka eina sprettin sjálfur fer hins vegar ekki fram hjá Finnur Thomas og svo fellur Guðmundur við og skemmtilega gert hérna hjá Finnur Thomas Guðmundur Kristjánsson núna þar var hann að drífa sig er beitir og Finnur Thomas Flott sending Aron Þórður Aron í kringum sig og skiptinguna hérna yfir og hér síðan sendingin inn á teginn og þetta fyrsta markið Pálmira Pálmason þarna hjá Aronu Jóhannssyni hann komast þarna inn í þetta og með boltan hérna til vinstri Tryggvi setur hann hérna undan sér en sínastu varnarleikur hérna finnur Tómas Pálmason gerir þetta vel kemur hann fyrir að Patrik hér eru að sleppa í gegn Tryggvi Hrafn Haraldsson, hann með Ágúst Eðvald með sér, Tryggvi ennþá með boltan og þetta bara hotspyrna frábær. Rægir. Finnur Thomas með skiptingunum hérna yfir til vinstri, Kristinn Jónsson góður í þessar stöðu, tekur hann á kassan. Á fjær, skattin hindi fyrir loftið og skattin hindi að segja hvert fyrir markið, engin fram. Þar nú geta Káringa mögulega komið í skyndis og góð sending hjá Finnur Thomas Pálmasinni hér Sigurður Bjartur Hallsson Sigurður Bjartur Sigurður Jónsson gefna hann fastan inn að markinn og Finnur Thomas Pálmasson stangar hann í markinn varnarleikur framara hér í mólum